doble lagi tiya mula mi ditoy kakabsat imbat-bat mi lagi karabasa kaya na salsaluyot kakabsat iti abay iti berli na tabako damot iti utong na ditoy dakkel dan ganda ni sumabong lagi iti karabasan. Dadakkelan na iti mula berli madamati padano ni Kyoda naduma-duma iti mulmula dito yung kakabsat farm da iti saba langka gili kakabsat iti mulmula may dati may nga lawas nan kahit mabalin nga gatawdan na gito eh tama tagiti mais ito ayan mga kakabsat nagangodan so dayaw iti apo kakabsat kinigayem ta nadanon manen iti panaka apit dito imulmula awan iti panakadadael da kakabsat gapu iti bendisyon iti apo kakabsat kinigayem so iti kakabsat iti mulmulam burly dito naglalang tuda kakabsat nadakkel iti bulong akaba bulong da stamag nga nakadaldaros yan madamat ipadanom nga kakabsat so nga nakakalat na kita house iti kakumkumanan so matay nga kakabsat iti burly tayo baroko tayo na barbaro iti oh my friends kumusta nga ni malpasan ay apay may saka kami kuya tabihi ay may saka magpadpadan ng kami na kapsat brother nabala nalpasan niya sinusulong mo tayo nga na dyan sangat ay nabali tayo kasto yung kakapsat iti teknik da nga agpadanom kakapsat managpadanom mi dito silpo-silpom lang tapno kastaket alis to na nga maagpangan jay motong kakapsat among orayin nga glayas o mapalaysan namin digad pugso-pugso to sakan to idugtong tapno kastaket alis to dag padanom so sila kakapsat iti pagpadanom dito farm kadagitay mulmula tayo nga tabako so nga mulmula da dito ayan may Isabela kakabsat so siya kakabsat kit anak nga agmulmula tabakon hindi kat makipalpalyo akla makitantandan when no makihorkornan lang kakabsat so thank you very much kada namin mga kaibigan ko dyan mga karir support brother Benny ti apot kan kanayong tumulong kaya na bendisyon kada kayo amin ay tinakapsat. God bless us all kada kayo amin. Praise the name of the Lord. Kastoy kapsat style na. Tapos ito nga umabot. Tapos dito na silpo lang alis pati panagpalaro kapag di kamari kita duman gilang kakapsat